Hello ripengrang, A·chik Info YouTube channel-ona na·simang sakantikon da·bate rimchaksoa, anga Arson Sangma. Ia somoini mingsa important A·chik koborko ra·eba na·simangna, ba big breaking news aro ia bad news-ba ong·gen. Mainakon Assamo ia salginango COVID-19 positive case man·kuejengachim. Indiba da·alo saksa bilsi 16ni me·chik bi·sani beno COVID-19 positive case man·aha. Indigimin Assamo da·bate saksa COVID-19 positive case man·aha. Aro ua me·chik bi·sa ong·a, uni bilsi bilsi 16san ong·a. Aro Salmara, Bongaigaon district-oni ong·a. Indigimin na·simangna da·bate aganenga, Assamo da·bate saksa COVID-19 positive case man·aha. Aro ua me·chik bi·sa ong·a, uni bilsi bilsi 16san ong·a. Aro ua Salmara, Bongaigaon district-oni ong·a. Indigimin Assamo ia somoina sak 36 manderango COVID-19 positive case man·aha. Aro uanonin sak 27 manderang ia coronavirus sabisini an·chengdako man·aha aro saksa siaha. Indigimin Assamo da·ona kingking sak chet manderang ia coronavirus sabisiko man·e dongenga ba active ong·e dongenga ine Assamni Health Minister Dr. Himanta Biswa Sarma tweet ka·e pargaha. Na·simang bebe ra·jaode Assamni Health Minister Dr. Himanta Biswa Sarmani Twitter-chi, uni Twitter-ko check ka·bachina ua da·sio mangmang iako tweet ka·e pargaha.